Bí yokdang ni? Yokmang, appíng lenap dan da. Hello, ngo Radha Doley, appíngém kumríksudung silok mini vlog sopé. Odokké supak ngolu ako yapur sop gílentak. Yapur sop na beleg édémpé tu, location kamang. Ainé location na ngolu okum lotta kíríngala. Supak pura mane bali sali ilung, anu pila yapur tu supak ajo green adung. Doying sin kamang, tani sin kamang. Songkol gudu bona, okol sonam reel keitang kom moya. Tinjoni ka. Ele, practice ladung. নাচ, ভালকে নাচ। Okol dakpa nama. Bí yokdang ni? Yokmang, appíng lenap dan da. Ngo dagu tai dagu ne, ngo kosong kati aro ke nokar émpé mili da. Ai rakbo. Mistake hoise. Gan ekta. Kangkítaka, sama jom daku na, mogela, doying sin kamabo, yapaka doying. Bungum mogel ngap kang kangkítoka. Bye bye, silokképé, ako next time ríksulangkupé. Reel kídém kali dakumílo, ngok Instagram ID dopé gílangka, Radha Doley. Doley Mousumi kídé sin payeku. Odokké, bye bye, ako ríksulangkupé. Next video.